ladang. Peda bala Indonesia bejalai. Ni nemu maya cerita nya pindah agi bisi kenaya orang baka ke mindah ke barang. Enti dalam pukul enam lebih nya ka pukul tujuh sigi udah kuning langit deh mangka ninga munyi nginsit ke mija lantang nya madah. Kita datai tu utai nya baru udah macam nadai entu bebunyi agi. Enda nemu nama sebab iya lah ku nya. Tapi apai ku sigi udah bisi ninga utai belek-belek lah. Eh nadai nya enda ninga-ninga tapi enggai bebunyi ku iya apai ku. Pama agi nya ku iya suba ku iya. Semua tingkat tu ari baruh atas termasuk orang ke ganti kita nya pun ninga ba. Kira sigi udah setahun kini bepindah baru kami masuk ke. Ha. Bercerita malam Betusi jerita antu Ngasuh nyeregu Ba baruh pun kayu Senayau nyeregu Taja enda dipeda iya sigi bisi ditu Anang nuan nangi besampi dalam ati Anang takut anang lari kitai semina bekunsi Senayau nyeregu Senayau nyeregu Senayau nyeregu. Selamat malam peninga Senayau Nyeregu Podcast. Begulai baru kitai ba episod ti ke 25. Ah, episod serak tu istimewa. Istimewa. Nama kebuah istimewa? Istimewa. Lagi meh kita meda. Bisi kebuah iya istimewa. Ni pen tuan agoi madah. Anak agoi madah. Anak agoi madah. Sabar dulu. Tua dulu bercerita. Betul. Laki nganti dah dulu. Kapa deh nganti. Laban tu jauh tu ba kita. Ah. Nama kebuah tu jauh kitu dini kami duai diatu enti kita ka nemu kami duai Ukai ba tempat biasa. Ukai. Hmm. Ukai ba Kuching. Ya. Dini Kami tu ba Sibu diatu. Okey nyadi Ya. ah temuai kami duai tu lagi special laban Ah. iya kira ke siku antara temuai ke terubah Ya. ari orang madah dalam dunia pemerindang. Ya betul. Ah. Uh, kena meri clue JR. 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 Enti iya, enti lagu iya munyi ku iya. Ah. Makin sehari makin benci. Ah, benci. Nama kebuah Kebuah benci? benci mah laban nadai orang ka bercerita enggau. Kan. Ngelak nganti. Ngelak nganti. Nya terpaksa kami deka sibu ngiga iya. Kena tu. Okey, ngambi enda muai masa. Tang sebenar nya kita rehat dulu. Oh. Sigi special meh meh Ya, ya. Laban kami deka surprise kita Ah, sapa betul. temuai kami dua ya. Stay tune. Lepas tu kita meda sapa temuai kami dua, okey? Ya. Okey. Ah, diatu maya iya tua mantai ke sapa Ya. temuai ti istimewa. Tutup mulut lo, tutup mulut lo. Jessica Jeremiah. Ya. Ya, special temuai kami dua Ya. Terima kasih. Terima kasih udah datai ngagai Senayau Nyeregu Podcast. Sanggup seduai nurun ke Kuching. Ya. Ah, Si bo kita. Senang lama dah kami dua ya. Betul. Ngulih ke iya. Udah kali tu baru. Ya, ari taun nyin ku ngantai aku nama ku tau enda diguna duai deh. Nya taun baru. Baru taun baru taun ngantai. Amat taun dah ngantai. Oh. Bukan nama. Aku aku sebenarnya aku rasa sangat kata orang temegah ati. Ya. Apa iya salah siku uh, Betul. penyanyi, Penyanyi. yang respon ngagai kami dua. Ya. Ya. Uh, terima kasih. Terima banyak, kasih Jay. udah respon. Nah. Okey. Ya sanggup ulih berani Berani. ngatai diri. Ngatai diri. Tu pun ngatai diri gitu. Betul. Ya suti belum Ha? masa ya. Bercerita. Okey, senang. Hmm. Apa ya ya pun gawa Ya, deh. betul. Ah, Bagus bicara. Hmm. Endor buat deh. Jadi uh, pasti yang sedia maklum ya sikok dari pemerindang Lepas tes Sarawak tu, Ya. sikok penyanyi, Hmm. ha, dia suruh main lagu Makin Seri Makin seri. Nama dia? Nah, ini kan lagu Jazz. Terpanggai. Ah, kadang penyangkai. Baru aku yang isi Lagu baru? Lagu baru. Ya, Sebana Indah. Ya, Sebana Indah. Ah, okay. Jadi Jazz, berapa kita cerita kat Ibu Zee orang bebas? Tiga. Oh. Itu Bunyi ke Ah. Mahiwan ni. Bukan 30 lah tiga aku tadi. Lepas dia. Dia bukan. Pengaman aku empu, pengaman family enggau orang Oh. terdekat, yang terdekat. Okay, nak sabar kan? Okey, Nak teruskan. sabar. Aku pernah. Kita terus. Cerita pertama. Ya. Okey, pengalaman pertama tu. Pengalaman diri sempu tu mas cerita suba masa agi sekul suba enti enda salah ingat aku taun lima yang pasti uhh sekolah rendah lah tu enda salah ingat taun lima maya nya. Kami kan diau ba flat, ba flat uhh salah satu flat masa nya agi ba uhh enda sebut menua eh. Menua aja tau. Bintang okay. Bintang tu mayuh flat. Adalah flat. Dan nya biasalah kitai enti gi dalam usia nya puh mencuba benda yang pelik-pelik enti kawan ngemai eh nama enda try ke tu try. Musim nya suba musim orang main Spirit of the Clan. Ah, ko jaku nya utai main-main aja dalam usia baka nya memang umur baka nya ngasai ke utai nya udah dimain-main. Ah, nguji meh tu tadi laban ba sekula ninga orang bisi main ada sik ada apa-apa sik ada apa-apa mayuh kawan enggau bansa aaa Melayu main. Udah nya nyeka mencuba kami sekawan tu tadi laban kan kami. uhh bisi salah satu laban flat nya bisi dua iti deh siti gi flat tu tadi alai kami tuition. Nadai ga bangat jauh iya kami ke seberai ke iya. Kami ke tuition dia kami ke ari flat sepiak tu. So kami sama tuition tadi. Pulai pulai tuition laban tuition sigi malam deh terutama iya ujung minggu. Malam uhh ti iya kami empu jadual tuition nya tadi. So. Enti kami ngagai cerita tuition nya, biasa pulai malam cerita-cerita tadi. Hari iya kami ada nengah masa kami balit pia ke kawan laut nya kan. Masa kami balik tuition kita balik tuition macam ada kaki uhh didengar kami dari belakang ku iya. Ku rasa flat kitai tu memang uhh bisi something lah ku iya. Nuan tu ai patut bula nama kami nadai ninga ke kami seretai deh. Amat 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 bisi utai enti kita ke ngetest cuba kitai main spirit of the coin bisi masa ila anu hari beganti hari tu tadi ne nya udah inya ke selalu nyebut tadi nya kami selalu berandau ke nya maya pulai tuition pulai sekula pun kami sama sama classmate. Bisi ke ukai classmate tapi bekawan maya ba tuition nya. Ka mencuba. Salah satu ke enggau aku nya kawan nya tadi ukai sama sekul enggau aku tapi sama kelas tuition. Sanggup te nya. Nya iya ke sekelas enggau aku pun sanggup. Tiga kami nyanggup ka main nguji spirit of the coin. Tapi maya kami main nya uhh mayuh ukai ukai siku aja meda dia tapi ke endang engkah. Jari ba duit nya sigi nyengala kami tiga. Asai ku ti sema podcast tu mansa kaban ku ke salah satu nya lah aku enda minta permission ngan nyadi ku nyebut nama ai tenggai. Aaa nemu iya cerita tu nyengala nemu aku aaa gitu. Asal ne akan komen ila okay git komen ila ai nama tu kitai gitu. Aaa udah nya. Cubalah. Masalahnya kami ke ka mencuba tu enda nemu ka start ari ni. Suka ati lah utai ditulis ba kertas A4 putih nya. Nama utai tulis dia deh. Cuma nemu iya ngena duit aja. Kenu bulat ba tengah. Kenu okay bulat ba tengah. Huruf ABC lah ngelingi bulat nya tadi. Simple aja utai ke di tu nya deh. Udah nya error nya ke ingat ku. Dilukis kawan ku nya error. Empat penjuru lah ba endur endur bulatan tengah nya da nya ba ngelingi bulatan enggau arrow ke dilukis nya tadi semua huruf magang lah. Okay start lah kami main uhh masa main nya okay ngambi ke suasana lebih seram lemai pukul lima ingat udah nya engkah kami tiga engkah meda tu peda tu bukai. Mula nadai apa-apa, bisi lah dalam 15 minit enggai ga bula. Nya nadai apa-apa pun, nadai apa-apa. Eh dek anang ke nya enti orang madah enti endur tu sigi bisi endur eh bisi lai nyelai, sigi iya akan bergerak. Nama ari tadi nadai pun kenu sigi nya dah belas iya minit eh. Asai ke dah lama enggau ga utai nya. Uji baru kenu nya munyi mencabar munyi. Okey uji. Amat engkebut ah, ngai bunga. Engkebut tapi iya ukai nya nya kenya ngenda ke. Mimit mimit nama dik ngejuk. Nadai ngejuk, dik ngejuk nya nyangka pangan diri kami tiga. Nadai ngejuk sekali kan nya selo selo iya ari rumah amat bekinsit peda nya dah nguik ke ari lubang nya makin nguik. Nya pansut iya ari lubang kami lalu ngeleka ke. Leka ke jari. Leka ke jari takut. Laban memang asai nya memang bergerak. Bergerak en dipeda bergerak. Agi meh nyangka pangan diri dek ka ngejut diri. Nadai meh nya nadai permulaan nadai pengujung. Ha. Nama kita ngeleka ka salah satu kena bemain nya. Aku ninga tu mesti dihabis ke kita laban iya mesti iya buka dan dia mesti tutup ku iya. Ni kami berani agi udah nya ke light. Warna oren baka kena pisil tapi color oren bisi magang ba jari kami tiga behari-hari utai nya and selalu mimpi utai enda manah kami kami tiga sama bela nusi lah tapi mimpi enda sama cuma enda nyamai tinduk lah nya takut meh tadi nya meh kita mayuh ulah mayuh ulah nya nusi ku ngagai indai ku deh. Meda aku selalu tegempang tinduk dani ngigau. Ngigau iri bisi seminggu. Aku lah enda nemu dua iku nya. Since udah belaku utai ke nya tadi enda lama kami enda bemain. Taun pulai sekula pulai aku cuma betemu enggau ke siku da ke classmate aku nya ida. Nya pun kami duai enda berani ka nyebut nya ba kelas. Iku nya pun lagi lah laban enda sama sekul. Dah nya. Nya udah lama, nya enda ingat agi ku uhh bisi enda kami membahas asai ku nadai nya lah yang ketara ka pasal mimpi dai uhh aku ingat siti mimpi ku udah ku bemimpi nya memang mayuh masalah ku maya nya mayuh masalah lah selalu selalu remban semadi udah kami semayang bilik meda ku nya enda nyamai pendiau ngangau ke ukai ga ngangau pederi ngangau diri sebilik semayang. Nya baru ku bisi ok. Semenjak ari nya aku selalu takut-takut laban ku ngasai macam bisi orang merati. Mimpi ku ke last kali sampai ku tepasa di semayang ke dah, iya nyebut ke tu. Nama macam. Oh indah tuai. Tapi enda dipeda mua. Kita kita tepat nya main kita gini ka bulih ataupun dai gaga ka. Gaga seh ngena kertas A4. Kena kertas A4 aja. Oh ngena kertas A4 nya. Oh. Sogit enti dek tepansa ke tu komen sikit okay. Ah gitu. So aku yang siku ku nak nemu lah lost contact yang si, oh. yang kawan ku siku dak tu kami dua selalu peda ba Facebook lah oh. cuma nadai nombor contact. Agi berhubung lah Agi berhubung. Oh. Hmm. Nasib ga kita nadai ga darah nya. Nadai ga. Dinga ka ngukir utai ba kertas nya pun kami bela ka main tapi enda nemu. Laban bes bisi certain orang iya ke main spirit the coin nya aku ninga sik ngena darah. Mesti ngukir dulu darah siku-siku ke ngau main. Nya ke paling bahaya. Bisi ke temuai ke udah bisi pengalaman spirit the coin. Andrew ke Andrew Ping. Oh ya Andrew. Ya Andrew. Boy boy. Ah boy boy boy. Ka ka madah ke enda percaya utai nya laban utai nya udah diuji ke kami and iya amat nyadi baka nya. Then iya ukai efek iya ukai ukai sekali nya aja sampai bisi bekau ba jari nya bemimpi remban sampai perlu di blessing iya aku lah ke bukai nya aku enda nemu cuma aku ingat ke salah satu. Eh seduai iya sama bela share yang madah ke kala bisi mimpi enda menyamai. Tapi ku enda nemu beterusan ke enda ngi seduai. Nya ku yang beterusan. Tapi diatu okey lah. Diatu okey. Udah semayang bilik. Udah semayang sudah sebilik. Enti baka ulih panjai agi bisi kaitan sebenar mimpi nya muncul setelah betaun-taun ba. So aku terpaksa berubat gara-gara ina tuai kan bedau settle laban kami menyeru iya. Oh ya betul. So seingat aku perasaan aku maya nya maya kami main nya betul-betul aku utai tu mesti nyadi ke nya runding enggau utai ke terlintas ba ati ku. Ingat amat-amat ku walaupun masa nya usia aku baru 11 taun eh taun 5 11 taun lah. Oh ya ya. So anang lah anang main. Ya anang main. Anang main. Anang nguji-nguji. Anang nguji-nguji. Ha. Tapi amat ga. Laban main nya nari entertainment bukai. Kita enda datai bukan pendek seribu ada. Hari kita main nya manah kita main juta ria. Ya. Bepeling dia aja. Nadai sampai Main ular, tangga ular ya sama. So jangan ya, jangan try. Jadi nya cerita ke terubah dikunsi kita semua kita. Ya. Cerita bermain Spirit of the Coin. Jangan cuba. Jadi kami ka ngetu dulu, engka kami juga ka nguji ba Spirit of the Coin. Tau, nguji ga. Bakal dalam madah. Okey, jadi kita ketu dulu. Dan kita belai baru ba segmen ti kedua terus ke enggau kami ba dalam Senayang Nyeregu Podcast. Alright, begulai baru kitai ba dalam Senayau Nyeregu Podcast ba segmen kedua. Okay, tadi kita dah uh, just tadi dah kongsi kitai mm-hmm. tentang kisah spirit of, of the, the coin. So pula nyeregu pun ninga ke nyebut uh, nyeregu. Nama tadi boleh tuai kita ha ya. Macam buku tadi. Makanya aku kata aku ingat pulang. Tapi yang yang pasal tuanya bisi sambungan sebenarnya oh. bisi kaitan selepas bertetuan aku oh. udah remaja dah. Oh. Tapi sengaja aku ngai nusing ambil sebuah invite kau. Okey. Ya. Amat macam aku. Awal minta request kan Awal ya pun kita ah, okey. Tentu kan. Okey. Jadi kisah kedua tu kisah nama Okey, kisah kedua tu kisah yang di-share yang orang nusih. Okey. Aku ninga. Oh. Okay. Okey, kisah tu pasal anang nyebut tempat kau. Mm-hmm. Sebuah hospital. Mm-hmm. Famous ke sebenarnya. And berapa mayuh ada paranormal dah try dan explore okay. sebuah hospital lama. Sebedau hospitalnya ditinggalkan, eh maksud ku usi udah ditinggalkan tapi baru-baru lah sida pindah ngagai hospital baru ne. Kami tu suba kala diau ba flat belakang hospital lama nya. Kami suba diau dia. Okey. Sebedau kami diau dia, pindah kia bisi jiran dulu ke ari kami. So tadi macam seram lah tadi deh laban nemu hospital nya hospital lama. Ya, ya. Hospital yang dah baru ditinggalkan ya. Mulut agi kini madah enda ga madah ku mit lah remaja ga tu satu asai ku masa nya. Ti enda salah pindah ba endur nya seh. Eh ni bisi pom satu dah dah man pom empat wai. Ni ngabe. Nya udah besar. Oh nya besar. Nya dah remaja okay. Ah udah nya ah laban jiran sepiak kami nya kan flat keto na. Ah jiran sepiak nya peramah amat. Ah selalu ngundang kami selalu enggau ah lepak-lepak ba endur apa nama koridor nya berandau enggau niang pai suba deh. Sida mami ninga sida berandau. Mulut gi biak biasalah sik lepas lepas bang ku laban iya bansa Melayu uhh sebut nama tau ke tau tau ke nyebut lah abang sanu abang sanu ka ku Tanya nama nadai kala utai pelek-pelek dinga kita ba belakang nya laban betul-betul betentang belak koridor belakang. Ha. Ko enda ku iya laban seduai iya menyadi iya suba agi bujang enggau dara lah diau ba flat nya seduai sama kaki tangan sepital deh. Diau ba flat nya sigi agi bedau sepital nya. Ha sampai sepital nya bepindah ngagai endur baru pun duai iya agi stay dia. Nya seduai agi stay sampai kami empu pindah enam taun diau dia suba. Pun nang duai agi dia. Nya diatu nadai agi lah flat nya nadai dikena agi. Termasuk sepital nya memang dah seram gila lah. Dah nya. Lalu saya lalu nyebut ih mulut ditu ke diri lu ke lemai hari silau hari hmm. nya. Nusi ka ya nusi nyebut ya nya madah ih ka na nyelai ku nusi kedek aya ku ya. Maya sepital nya pindah suba ku ya. Sigi udah setengah utai dipindah ku orang ba ward nya kira nadai agi lah seten-seten dua ja agi bisi beoperasi untuk penyimpanan barang barang dau pindah. Belaban ward sepital lama nya ke betul-betul ulih peda ari koridor belakang. Nang tetengan Nang betul-betul ulih peda suba agi sepital nya beoperasi ke abang nya madah. Peda bala Indonesia bejalai. Ni nemu maya sepital nya pindah agi bisi kenaya orang baka ke mindah ke barang. Enti dalam pukul enam lebih nya ka pukul tujuh sigi udah kuning langit deh mangka ninga munyi nginsit ke mija abang nya madah. Kita datai tu utai nya baru udah macam nadai entu bebunyi agi. Enda nemu nama sebab iya lah ku nya. Tapi apai ku sigi udah bisi ninga utai pelik-pelik lah. Eh nadai nya enda ninga-ninga tapi enggai bebunyi ku iya apai ku. Pama agi nya ku iya suba. Iya semua tingkat tu ari baruh atas termasuk orang ke ganti kita nya pun ninga ga. Kira sigi udah. Setahun kini bepindah baru kami masuk ke. Ha. Eh, kita senang. Iya nyaut. Iya nyaut. Nya lah cerita pasal Okey. Oh, cerita. Oh, cerita lama lah. Ha. Ku gelik ninga madah enggau bepindah. Nang peda kenaya. Baka reti kenaya orang ke lansir ditutup dia nya api si api mancha lansir nya. Ah kenya ya. Bayang-bayang kenya. Dia imagine ka kita. Oh, detail aja. Lepas iya detail mesti dah. Berani ga abang nya. Hmm. Lepas iya suka cerita seram ga sebenar iya. Ti mungkin iya nambah iya dah biasa dah ada ali agi dah. Madik iya nyampuk dah. Madik iya. Eka iya enda eh keti lansik enda ke meda. Iya lansik dia berani dia ke madik iya. Nemu udah meda utai agi nginsap belakang kin. Nang nadai takut agi. Nadai takut. Mana takut. Ba iya bisi lah orang jiwa kental. Nya nya cerita laban iya pendek so aku sigi sigi cerita tu indai ku empu experience. Enda nemu lah ka madah benda nya nyelai ke apa ka tapi mata iya meda nya nyelai. Kami agi sida iya diau ba rumah kakak ku uhh masa nya kakak ku diau ba aku nyebut Bintangor aja lah. Rumah dua tingkat then rumah nya pattern iya bisi koridor ba belakang atas bahagian atas. Koridor ba belakang jamban enggau bidai mandi nyamai ko tichat. Tapi kan nya pattern rumah lama. Rumah lama jamban sigi ba luar. Ya ya. Ah. Rumah lama. Walaupun iya ba dalam koridor tapi iya memang diperlu pansut ka ari rumah. Rumah nya. Oh. Duduk tingkat atas. Oh. Jadi indai ku tu tadi bilik iya sigi engka kakak ku datai din laban budak eh sida kakak ku diau ba baru eh bilik ba baruh. Oh. Lagi Orang tuai ka tindu sida bisi anak indai ngambi ke mami lebih selesa walaupun iya pasal liki. So mami tu tadi nang enti iya dah datas iya nang nanggai nurun ke baruh nama terutama iya malam lah. Nya alai iya bilik mandi dah atas semua jamban nang nang iya empu place lah nya kami nang di baruh enti menemuai ke iya. Selalu iya tu mandi laun anang ke enti iya ngelipat gari ka semua ha. Lipat gari iya semua ngadu ke bilik iya. Laun iya mandi. Ka bisi sekali tu laun mandi iya dalam 11 lebih ke nya. Sangat-sangat laun. Keluar iya macam biasa ke nya pansut ari bilik mandi. Mai eh semasa iya tama bilik mandi nya perasan iya macam bisi orang kan nya koridor belakang. Bisi belakang rumah mega tu jiran pun betentang enggau belakang rumah jiran ba seberai. Rasa ne macam bisi orang. Pi iya baka reti orang ke nya aaa nadai nadai dimikir. Iya meda ari iku mata iya lah asai asai macam bisi orang ba baruh. Tama aja mandi macam biasa pansut mandi nya. Ninga munyi kaki iya tadi deh laban kan ba belakang tu mayuh utai tanam orang ne baka tu buah utai baka tu ne. Daun kering akan labuh. Iya ninga munyi daun. Kena indik. Kena indik. Oh. Gara-gara ninga nya. Lalu kan tak mula iya mantak. Mula utai nya mantak. Enda peduli iya tama ba mandi kan ba dah tadi. Iya keluar nya. Iya nyadi peduli and merening lebuh iya ninga munyi daun. Daun. Di indik nya. Pening iya. Biasa lah orang tuai nang ngechin mata. Rapas ja utai peda iya. Seluong gaya. Tek nya kenya orang nya bejalai peda iya deh. Kelang kelut kelang kelut surut mansang surut mansang iya ba uhh jalai lorong belakang rumah. Di perati ke baru siti mindset indai ku meh nya utai dirunding iya. Takut serompak. Ah, takut orang Ya, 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 orang So iya macam ka eh kenya, eh kenya. Laban iya baka utai nya baka merening-merening deh tapi nadai peda mua nanta tubuh iya nyengala chelum aja. Baka se lembaga manusia baka nya lah. Keni orang nyebut nya susuk. Oh, susuk ya. Ya, ya, ya. Tiba-tiba iya ngetu ba okay. Ku meri contoh tu endur mami ku enda bisi rumah tu seberai kan. Ka suai da nya piak tu jiran nya seberai nya. Dia iya ngetu tai nya tadi. Susok nya tadi ngetu peda iya. Meda iya ngetu ku nya. Kada ne ku. Curi chara nya ku mami. Majak iya merati dengan tuala yang betape nya ku iya mami ti dia meda tu aku benung nusi tu. Dia nya iya betambah betambe ngena tula macam meda ka mencuri tadi iya. Kan gate tutup magang pagar belakang rumah tutup dengan tumbuhan-tumbuhan yang ditanam. Masuk utai nya peda iya. Masuk ke nya aja. Eh, tembus. Ha, faham ka? Masuk. Ah. Nya bendar mami ku masuk dia nya pansut dia baru. Kenya ga nyamai ke ticak. Dia nya tama iya laban nya suah. Dia tama kedua kali nya. Kan iya tama enda pansut, tama baru. Mami ku pan lalu tama mah. Enggai agi iya meda nya. Iya enda nemu nya utai nya like ke. Tapi yang dipeda iya nya. Kita ke ninga rasa. Ya. Aku ninga cerita iya aku rasa enda Ya. patut ke Rasai. mensia. Nah, oh, Ah. nembus nembus ni. Kira ke nembus Dulu dinding mu pi, nya. Ya, ah, nembus dulu lah. mu pagar nya kan pagar. Ah. Dulu mu pagar nya nya kerating dia. Ya, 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 ya. Niki. Niki kini iya mami peda dia nadai iya niki nentap jalai lurus baka tubuh nan menghadap Ya. dua nya. Hmm. Ah. Start nya meh mami ku enda mandi malam. Kemik pun ba tandui. Enti malam hari lah. Udah kejadian nya tadi lah. Sorry mami, eh masih bocor rahsia. Bocor rahsia. Tapi boleh tahan. Namanya tembus namanya. Sayau mami ku enda ti nemu kadai hmm kemar eh kemari ku aku. Nyau ngasuh sida eh kita ngambi iya empu cerita. Oh, ya lah. Okey, uh, kita pun dah ditikau sesuatu tadi mm-hmm. lah. Sama ngetu dah lama. Banyak depan. Aku dah duduk depan aku malah temu naweh aku diri. Okey, jadi kita ngetu dulu. Dulu. Segmen ti kedua, lagi kita gulai ngau Jess baru Baik. untuk segmen ti Baik, ke penudi. Sama-sama begulai ngau kita dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kitai ba segmen ti ke penudi ba dalam Senayang Nyeregu Podcast. Okey. Uh, serak tu suasana semakin malam. Oh, cerita ya semakin Seram. seram, semakin menyergukan. Semakin menyergukan. Ditambah kami bisi Dikachau utai tu ukai ukai di dibuat Oh. buat tu. Hmm. Apa diri tadi? Ya sigi ya ba nemu ku buyan. Ya. Nama bisi utai bunyi ya sigi runding aku. Nama reti mak ku aku mali kita ngaga tadi kita pinga. Nemu Itu ku diri buyan. ah, prop kami tu tu aja mah prop kami bisi Ah, itu ada prop ah lain. ke bukai luar nya ah nya barang ku sida ya. Ya prop sida ya. Ah. Prop, prop tambahan. Ah. Nanti kita bisi meda ka bisi ninga ka. Nya free gift ngagai kita lah. Nanti Ya, kita bisi betul. ninga something ataupun bisi ninga ya lah apa. Ah, apa-apa Ah, meda ka. ah, meda Nya ka. adalah Free gift ngagai untuk kita. Ah. Ya, free gift nya bonus untuk Ah, kita. bonus, ya. Laban kami tiga apa ditu hanya kami tiga aja ngasai suasana. Ya. Ah, contoh. Contoh. Contoh eh. Alright. Okay, jadi Jess dah ready ka bercerita ke cerita penudi tu. Lalu ku ninga dah panjai. Ya. Pandai. Ah, pandai. Ya, dan melibatkan banyak individu. Ya. Ah. Ya betul cerita aku dah nyelmu para umi. Ibu Iri tu. Gitu. Eh, semua dah go. Aura, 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 aura. ya, aura. That's why mula panjai. So Ya. apabila keangkat-angkat roman kan yang Oh. terus Eh, Nana nana jadi jadi. apa bisik yang menghalang. Penghalang. Pak aku lah ada tadi itu tu lah tadi tu. Okey, jadi kita terus dengan Jess. Okay, cerita tu pun sama gak maksudku masa umur aku agi dalam sekolah rendah. Okey. Cuma aku ni ingat maksudnya tahun 4 ke tahun 5 ke tahun 6. Nya aja aku ni ingat. Mm-mm. Okey, cerita tu. Uh, taun nya suba agi orang kerja perintah gawa hari enam setengah hari. Okey. Uh, nya, nya yang aku ingat. Laban kejadian ya masa nya hari enam. Uh, apai ku uh, gawa deh hari enam. So setengah hari. Mm-mm. Iya sigi bisi madah ke mami ku tengah hari nibuh bangat mayuh te nya nan asi tanduk nang ku iya ngena mami ku deh Okey. nya lalu terus start ku au Ah. pama lalu terus start. Oh ya. Uh, nang bangat mayuh asi tanduk nang tengah hari laban kami bisi bisi orang da ka pincin so Mm-mm. sida iya bisi makai selamat Oh, lah ha ba okey, office dia. Uh, enggai ke pan enti nengka nyangkung ke lemai tau ga tapi mami ku nitih ke tepadah iya ga lagi nyo berapi ga baru lemai better berapi baru lah lemai. Okey panduk mami ku mimit asik nya tadi tambah agi bisi asik chelap kami demalam agi manah gi nya deh angat kia. Uh, dah tanggar angat. Okey. Asik celap ba container. Mm-hmm. Dengar betul-betul ya. Mm-hmm. Uh, asik celap dan ba container, dia nya asik baru panduk agi ba peluk. So tadi macam biasalah aku enggau madik ku nadai sekul deh kami duai ba rumah ni. Eh kami tiga mami ku enggau madik ku. Madik ku ke bukai laban uhh dah gawa semua lah kami aja kami empat ja ba rumah. Kakak ku dua iku dah belajar semua lah nadai ba rumah. Dah nya macam biasa meda TV meda kartun nya datai apai ku tu tadi macam dalam pukul 12 tu deh pulai gawa. Nama ne enda ti makai ko uhh ti nya eh enda makai kita ka didi ko uhh bedau bedau kami makai nganti di nai ku kan madah ku bisi jamuan uhh nibuh nganti ku makai meh kita dua iku nya enda makai bedau bedau magang kami tu. Di nya lalu ka mandi ku makai dulu ka mandi dulu mandi dulu meh deh mamai ko kami duai mandi ko. Mandi mandi nama ko nganti aku mami ditu tu enda ingat ku utai ku iya. Kada enda mayuh berapi tadi. Enda ga ku iya enda ga ku mayuh berapi tadi ku mami. Ingin ne nganti ne makai ku mami enda ulih anti dei aku tu dah kenyang ku didi. Okey. Ngali kediri didi ku tu tadi dah. Kali kami dedum agi nganti mami ku ke badu mandi baru makai. Sertai di sekali kitai makai lagi meh dah di badu mandi makai ku aku au ke mami ku. So nadai nadai ke dapur lah kami tu nadai semua. Inya dah tembu mandi semua okay makai ah makai nyu lapar tu nganti apai ne nya tadi ku iya. Nuan denda enggau kami agi meh kenyang ku tu ke tinduk ku diri ku. Tama lah ke dapur mami ku tadi aku pun lalu enggau iya berenah semua ngambi pinggai. Bah iya. Nama kita dah makai ke bedau ku mami. Nadai eh ka makai tu ku aku ga. No meh meh. Nama tu nadai agi asik deh ku iya. Tu asik chelap tu nya ku iya. Nadai agi ditu. Udah di kontak kan ku madah dalam container. Container nya udah ditungkup ba endur masuk pinggai nya. Endur engkah entai basu nya enda ba endur engkah pinggai ngerangkai. Didi nuan makai tadi nadai meda iya gali. Nadai meda iya ke dapur gali didi hari tadi. Iya datai tadi nuan mandi lu gali meh iya. Kami dah madik ko. Bah sapa makai tu dah. Bedau meda ke ba periuk nya mami ko. Dah nya ambi nengok ko aku kini salah ingat ko iya. Tapi tu agi blur macam. Aaa. Laban benda nya macam sekejap aja neh. Nya ngagai periuk asi meda asi setengah ja ba periuk agi bedau tapi half. Deh nya alu gerak mami ku diri ku nyelai nah utai tu. Amat nadai makai kita tadi anak nadai ba ka makai nya meh berenang undi ku aku. Deh nya tanya nama ne bisi makai nadai ku tu makai ba ku dah kenyang. Peda ne utai nyelai. Tadi ku madah bisi asi chelap bisi nyebut nya meh mami ku sorry aku enda nyebut uhh detail mai tadi. Dah nih si chelap nya dah nya meh ku nanya nuan dah makai nama nuan makai nadai makai utai aku ke rumah ku didi ku amat tatuk nentu ku didi. Peda ne nyelai wah amat tu. Dah nya kebetulan pintu ba rumah pintu ba rumah kami maya nya didi datai. Selengak ke mimit enda tutup deh. Bisi orang kini masuk. Nadai nama tukup ti pintu enda enda tukup ku asai ku ingat ku ka pai ku selengak ke aku mimit ngulih ke angin ya. Ada enda orang se nadai meda orang kami endang ba ruang tamu ha. Nadai orang mami enda nemu. Nengok aku berapi ulih nganti tu edi enti enda ulih nganti ku manduk ke mi lauk kini ulan ku mami. Anti ja lah manduk berapi baru mami ku. Kan endur asik ke dipanduk ba periuk karan. Kami maya nya siti nya aja ga periuk karan. Ngena meh nua mami ku manduk the next asik. So nganti asik nya ke mansau meh baru kami tiga mami ku makai. Didi ku ari iya gali tadi nya ari iya tinduk lelak nya nyadi regas berunding ke dikini penunga asik ba container. Bayangkan agi teritik ba container baka ke baru Agi beluh. Ci. Ha agi teritik Agi deh. teritik au. Ha. Nyelai enda ulih enda tu dah bas lagi. Pemami laban ba endur kami diau suba ba Bintangor lah tu. Bisi se seorang tu baka menang lah nemu nyemegang utai. Nyelai amai utai nyadi tu. Kin nya mega enggau periuk-periuk asik nya meh dibai enggau container sekali. Laban nya utai yang ngasuh kitai aaa bai sida iya aku enda enggau lah enggai bula. Sida sida ke tuai aja meh iya nya. Tinggal ba rumah meh kami dua madik ku. Dah nya pulai sida iya hari endua nya ku ke ninga sida berandau. Iya ke enggau mami ku meh nya bisi aaa bala ga lah ngulu ke seduai didi ku. Nganjung sida ngagai endur nya tadi. So peda manang nya tadi beketu datai sida iya ba endur nya. Dah iya meda semua luput deh. Meda. Nama nuan bisi madik dah nadai ka iya. Nah naga. Ah ya betul. Uh, kan ku tadi madah antara 2000 eh tahun 4 tahun 5. Oh. Tahun 5 nya ku ingat. Oh. Hari niang ibu ku. Laban niang ibu ku nadai masa ku tahun 4. Nah, ya besar. Madik tuai sida indai ku. Oh. Dia nya uh, madik tuai ku ke indai ku. Uh, tahun yang kemari nadai ku ya. Lalu uh, Okey ke manang nya enggai nak nanya lah ku iya. Iya nya uhh apai kita agi bedau ku iya nya apai kita. Uhh nadai lah moh udah nadai nya apai kami pia ke indai ku nya. Nya meh ke mai asi kita nadai tu. Seduai iya makai asi nya. Enda nemu nama kebuah tadi deh. Lapar seduai tu. Udah peda manang nya seduai udah ngagai rumah panjai ngiga ba ini ku din. Yang ini gi bisi meh nya. Nadai asi laban ini tu jenis ke ba kebun sampai lemai. So iya berap iya memang berapi tiap pagi berapi tapi baik iya enti sampai lemai memang baik enggau periuk simpan ba Nadai tinggal lah. Nadai tinggal. Nya start ari nya kami enti ba rumah. Ka deda makai luar memang akan ninggal ke asi memang akan manduk asi walaupun mimit ha enti ulih lah better pia ka ban kitai enda nemu deh ha dan nyekin ngiga laban pintu bisi telenga mimit nya duai ulih masuk ha pia ka nya udah nya utai nya tadi lah kan didinga ari mulut manusia ha. Pechaya atau ke enda. Utai nya betul ga deh. Iya orang baru ditemu tapi kati tau nemu indai bisi madik iya udah nadai. Mina ba soalan ba apai nya aja yang iya nanya apai kita agi bedau nya aja tanya iya. Udah nya tadi madah kediri lapa meh dua iku nya. Iya meh masuk container ibu ku. Iya ke ke indu peda ku tu. Ko niang madik nuan pia ke manang. Nya ke peda aku masuk pinggai eh masuk container nya tadi. Ha. Nah tak baik duai iya tapi ditinggal ke mimit. Nai alu nama tu nadai ngawa nadai tu ngawa jangka ka aku. Tu ukai burung semua ukai lah ka mandang nya iya macam enda nemu nama tai belaku. Enda enda pasti lah nya enda ingat agi. Mami engka ingat lah uhh berapa lama udah bekau kejadian nya. Sida mami ku bemimpi. Madik iya madah kediri. Pedis ku anu ku iya, peda nan ku iya. Asai ke jari kiba ke kanan nya ja ku enda ingat. Iya madah diri pedis. Amat bisi rajai deh peda baka bekau riak lungga. Pedis aku ku iya. Iya ga lapar kami duai apai sama pedis sama dikachau orang. Dia nya temu la rita ba. Rumah dalam menua din orang ngengkubang pendam. Maya sida iya ngabas kan madik iya nunjuk ke dalam mimpi nunjuk nya lemak. Udah entering kelas. Nunjuk ke bekau jari nya kai nama tengah nyadi jaku tu. Antara kiba enggau kanan. Tempat iya ke kan dah peda sida memang amat bisi buchur lah ba sarang nya. Ba endur eh enggi madik indai sorry sorry ba madik indai ku kubur iya ba ukai ba sarang sorry sorry enggi orang bukai salah ingat ba semin ba semin mozaik nya betul betul sepiak. Antara kiri enggau kanan nya lah. Dini iya ke madah telih. Pia lah chara iya empu kubur. Udah nya kami duai nyau lapar ku iya. Nya alai ngagai kita ngiga tai dempa. Ngagai bilik indai nadai meda asi. Nya ngagai nuan peda tak bisi jalai kan pintu telenga. Nya kami duai ulih masuk enti nadai. Enti nadai jal aaa pintu enda tengok engka duai enda ulih tama aaa. So ke nya lah kejadian nya gitu rupa rupa nya lapar aaa pedis sida iya. Maksud nya bisi ke nya lah tadi ke bependam si tujuan nya bisi kebuah iya. Bisi kebuah iya bisi kebuah iya. Iya ka madah. Memang nya lah aku pelik bisi orang madah macam anang percaya yang roh tu ulih. Peda sampai ulih masuk container. Nya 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 ku kai ku madah ngasuh pecaya ke manang ke apa utai ke nya enda. Dinga dia tai tusi iya, iya ke indu nya yang peda ku nuchi. Ya. Kata kita siku Ya, siku pun nadai kalau bedau negu utai nya dia dah. Then iya pun confess ba mimpi madah Yang yang iya ngadu iya ngambi asi. Iya madah ke diri empu bisi nuchi tapi ukai nyebut container, iya nyebut pinggai. Nya kah Oh. Ha. Ku nuchi keresa pinggai kita ku iya. Anak ira madah ke dah tuchi ku ga kami duai apai udah ke ngambi asi. So madah ke diri empu. Ya, madah ke penusah hmm, penusah eh. Ya, tusah ke kitai mai enda percaya atau percaya. Enda kitai maksa orang percaya. Tapi nya utai nya nyengala nyadi. Nyadi. Uh, ya. Ke tubuh kitai. Hmm. Anang ke enti enti ya individu siku je. Uh. Mungkin lah kitai boleh madah je ke. Oh ya. Nya berapa iku dia kan? Berapa iku? Sebilik. Uh, sebilik. Ha. Uh. Nya lah berkenaan enggau makai, bela Ah. beda makai Ya. meh nya. Meh enda pelik, Ya. meh nya beda nemu utai. Laban nya dalam tempoh nya aja. Ti contoh jarak bisi berapa jarak sejam dua jam mungkin lah. Kitai enda nemu siku dulu makai ke enda kitai enda nemu lah. Ya tu Nya ya mimpi ya tadi. So madik ya ba ba ruang tamu. Nya. Hmm. Hmm. Nadai meda orang masuk. Apai ya gali. Ya. Sapa? Sapa makai. Didi ku udah ga makai ba upis Hmm. sida. Nya. Ah. Ti nyu nyu didi iya nyu angkat ke dapur engka meda Engka sebab ga orang tamu. Ya. Ha. Nadai memakai semayuh nya. Ya. Mayuh diri Lama. ga asi chelap. Seperti setengah. Besai Hmm. container nya. Sampai diatu container nya agi bedau. Oh. Ke container segala warna Oh. hijau. Saya ku buat ku ditu. Saya ku. Oh, oh ditu. Kersa mama ku. Oh. Agi bedau container nya serius. Sama indai ku jenis yang cool ngau utai. Oh ya. ya, Ah, ya. sampai diatu agi bedau. Okey. Ah. Cerita. Hmm. Nyergu cerita Hari cerita keterubah, kedua, ketiga. Hmm. Dua dari segi cerita. Ha, dari titik cerita. Empat cerita lah, empat cerita. Hmm. Nak sia-sia tu ah. Hmm. Jauh Jauh. menempuh perjalanan ini. Hmm. Ah, ngulih kia Ya. petang baru tu. Bersyukur. Bersyukur. Bersyukur tu. Walaupun setahun ku nganti. Hmm. Ha, dengan syukur mega laban hari Hari ngabung kita. menyangkung. Ha. Sangat-sangat nyangkut. Kemari hmm, malas ku kat madah. Nah. Aku tak Ya, nyangkung. Sesyarat je lah. Itulah tu uh, temuai tua kedua ba tahun 2026. Terima kasih dengan Ya. tadi. Lama Terima kasih. Ya. Ngarap bisi season tu. Hmm. No, ya. Komen, komen. Kita komen. Komen. Walaupun yang dah minta ini Ah. memang kumpul di tangan baru. Ha, kalau kita nya mesti komen patu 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 Tapi patu patu. punya lah ini laban tahun 2024 tu dah ngangau kan. Ya. Berarti aku keran kira Ya. ya. nguai ke ya. Ya, Serak tu betul. Kan. Tu patu tengkai keran. Ya nguai ke Betul. tu kan. Bye. Ah, Tak apa, yang penting Betul. I gorgeous di lampu-lampu ni. Okey, jadi ah Terima kasih, terima ya. kasih guys. Jessica, Maya. Lama dah nak ke Dream Ubah Senayam Jerku Jerku Podcast. Podcast. Seri yang piano jelah. Hmm. Dah jerak. Kumpul kepada Ya, orang Aku dah kumpul. mejal tadi. Ah, udah Ya, kena mejal. aku Tutup kamera tu lagi. Ah. Kumpul mejal Ah, baru. Mejal baru. Lagi meda. Season 2, okay? Yeah. Alright, guys, kita Okay. semua kita terus ke begulai dengan kami yang nang lupa subscribe. Ya, Yang lepas like, tu ah, like, share, Kom. follow, komen. ah, tekan butang loceng. Nya paling penting. Ya. Laban kami dua hari dah tu nada kira Ada hari tiga, ada kira tiga hari enam. Empat, hari lima, hari enam, Hmm, nadai. mana-mana aja. Ni maya kami dah free kami dah akan post. Post. Pakai episode sekarang tu udah tu lagi Hmm. siapa, udah Ya. minggu ni lagi siapa, Siapa. minggu sudah lagi siapa. Nya pentingnya kita Betul. on butang notification. Hmm. Lepas Saya- nanti nya mak kita nak on butangnya, Kita nak nemu, nemu kita Ah, nemu. Hari Ya. enam. Nanti Ah. jalan tiga Nanti hari enam. ja- sekali dah keluar. Tersono. Oh. Nah, kami kak macam kita subscribe. Ya. Kak Jess macam kami dua ya. Ya. So kita mesti subscribe. Ya. Confirm-confirm season 2 next year ke? Nyindir. Ini tahun baru ke ganti. 2025 invite I. Kau balas kau balas balas dendam lah. Balas dendam, Balas ya. dendam lah. Okay. Okay. Kita tutup ini. Yes, tu anak anak ingat kita follow uh, kami pun TikTok mega. Mm-mm. Di TikTok kami boleh nge, uh, madah bila kami akan ngepost episode Yang akan datang. akan datang. Ya. Okay, kita terus tak bergulai dengan kami. Mm-hmm. Okay, terima kasih sekali lagi dengan Jessica. Mm-hmm. Sama. Jadi mak bersih kekurangan kami. Ya, Tak pun minta ampun. kaki sampai jual rambut. Oh, okay. Okay, Mm. daripada aku, Esna. Hai, aku Eri. Dan kami sekali lagi minggu depan berdalam Senayang Nyergu Podcast.